Já, komið sæl aftur. Við erum hér á Húsavík, nánar tiltekið á gistiheimilinu Árbóli. Og hingað komin Heiðar Hrafn, þú ert ferðamálafræðingur og situr í stjórn Húsavíkurstofu. Já. Hver staðan á Húsavíkurstofu núna? Herðu, Húsavíkurstofa sem sagt, þar stjórn starfandi. Við erum ekki sem sagt í daglegum rekstri eins og hefur verið, heldur munum við svona hittast reglubundið yfir árið og fara í svona stöðu mála sem svona hagsmuna fulltrúi fyrirtækja í ferðaþjónustu og verslun á svæðinu og munum svo áfram sem sagt planleggja einhver verkefni fram í tímann sem eru þá unnin svona undir þessum sameiginlega hatti sem við höfum. En þetta eru svona grasrótar samtök í raun? Já, þetta eru svona grasrótar samtök og hérna og svona þessi vettvangur til að koma saman og gera eitthvað undir svona öllundir sama formerkinu sem eru rauninni bara Húsavík sem áfangastaður og já, það svona við eigum þarna eitt vörumerki sem heitir Húsavík The Whale Capital of Iceland og það svona kannski þetta flaggskip sem við notum mest og munum koma til með að gera í framtíðinni. Það náttúrulega vörumerkið á Húsavík núna, það ekki? Jú, það vörumerki og óneitalega þá hvalurinn sem slíkur okkar bara svona big thing. Þið bara fundið upp hvalina? Nei, ég segi það nú ekki, en við byrjuðum náttúrulega mjög snemma. Þetta var að byrja 94-95, sko. Já, þið eru svo langt á undan öðrum. Og hérna... Og náttúrulega ég bæði hérna með þetta frábæra hvalasafn einnig og rannsóknar með stöð háskólans sem eru gerðar rannsóknir á hvölum í samvinnu við fyrirtækin og við erum mjög stolt að því og þannig að þetta er mikið svona samfélag sem að þessu líst. Já. Þú sem ferðamálafræðingur, hvernig lítur á stöðuna bara á þessu stór húsavíkursvæði í dag? Hver er hún í ferðamennskunni? Hún bara mjög góð og ég sé bara þetta er náttúrulega ferðamennskan að vaxa náttúrulega allt land en við verðum rosalega vör við aukin vöxt hér og í báða enda september til dæmis já, þessi jaðar tímabil sem kölluð voru þau eru alltaf lengjast. Ég nefni sem dæmi að á síðast ári var hér hótel í bænum sem var með 83% herbyggjanýtingu í september, samanborið við 27% árið 2014. Og það er gigantísku vöxtur og sérstaklega þarna í lok tímabilsins sem við köllum eru norðurljósin að hérna fá síaukinn vöxt ferðamanna. Og núna aftur á móti við tökum maí í ár, þá sér maður virkilegan mun á því að ég flutti hérna í maí í fyrra, kom norður þá og munurinn á maí núna og maí í fyrra, hann svakalegur sko. Já. Bara á því lífinu sem er hér í bænum og hérna, allt einhvern veginn miklu fyrra á stað. Mm-hmm. Er það kannski líka til þess að trekkja ungt fólk aftur til staðarins? Já, ég held það algjörlega og við erum sko... að mörgu leitum svona komin alveg svona kortir í fleiri heilsástörf sem að bara tengjast síðan bara því að bæði vetraferðaþjónustu sem líka alltaf sem sagt að svona komast nær og nær því að vera eitthvað svona stórt og mikið og alvöru og einni bara fyrir sem sagt að því að þetta orðið svo stórt og mikið hérna á sumrin að sem sagt að það þarf alltaf fleiri og fleiri í það að í rauninni að halda utanum hlutina, plana næsta tímabil og ég rauninni bara svona, já, þetta bara einhvern veginn að verða svo allt mikið meira og það gerist hratt. Þannig að það þarf að vera svona undirbúin undir það. Já, fólkið með puttan og púlsum finnst þið vera svona að ná þessu einhvern veginn að vera á undanferðamennunum eða eru það alltaf upp eftir þessu? Já, það að flýta sér eins og það getur. Já. En maður sér eins og hérna núna bara ef við tökum bara auglýsingar, atvinnuauglýsingar hérna á svæðinu
þá sér maður að vissu leiti menn eru að reyna að bjarga sér á síðustu metrónu því að það þarf bara það þarf fleiri hendur en kannski var búist við kannski og þetta gerist rætt og getur staðan getur breyst með mjög skömmu fyrirvara. En nálægðin við Mývatnssveitina, er hún ekki mikill kostur fyrir ykkur? Jú, hún er það algjörlega og hérna Það eru nú bara vakka ferðamennskunnar á Norðurlandi, eða hvað? Móðga ég einhvern með því að segja það? Nei, er það svona á samþúsavegn náttúrulega? Nei, það er náttúrulega við erum með þennan það sem við köllum Demasringin, sko, sem Húsavík upp í Mývatnssveit, niður að Dettifossi, Ásbyrgi og aft tilbaka. Já. Og þessi hringur mjög vinsæll og mikið farinn og það gerir það óneitalega verkum að þessi svæði tengjast öll. Mm-hmm. Og hérna En ekki allan ásvöldsring, þau voru að segja hérna áðan við mig að það einhver smá kafli sem er ekki búið að ganga frá, þannig að það Já. Stendur ykkur fyrir þrifum. Já, vissulega Dettifossvegur að austan. Veit við að gerðum ekkert hvar hann eða? Já, ég skal ekki segja, sko, hérna ég verðum að vísu að segja það, mér finnst svona hálf furðulegt, ég man nú bara þegar maður var algjör polli þá að vera að ræða þennan veg og það þyrfti að klára hann og það því miður ekki búið ennþá þó að og vissulega séu þarna kaflar sem að er lokið og náttúrulega Mývas megin er hægt að fara á bundu slitlaði niður yttir. En maður er eiginlega vonað það besta, við erum öll svona svolítið lítil peð í þessu. Já. En maður sér núna undanfarið aukinn þrýsting að þetta sé í rauninni óboðlegt ástand á meðan að við erum alltaf að verða var við bara síaukinn strauma fólki sem vill geta skoða þetta nánast hvenær sem er. Ég þekki nú þingeyinga illa ef eitthvað tekst ekki að landa þessu máli. Við erum með sterkan varaþingmann sem búin að vera að berjast í þessu núna, Hjálmar Bogi Hafliðason. Hann er búin að tala mikið fyrir þessu núna á vikum sínum á Alþingi undanfarið. Þetta hefur verið máli. Já, þetta er hérna þetta verður í rauninni að klára, sko. Það er bara svoleiðis því að við erum í rauninni búum bara annars við svona hálfgerðan flöskuháls. Það sem að bara umferð að teppa myndast þegar fólk kemur og það verður að snúa tilbaka og það skapar það fólk er hringjandi og bankandi upp og spurjandi hvað valdi og þetta er ekki þægilegt. En í dag svolítið falin perla fyrir utan það að allir vita kvalina en hér eru margar fallegar perlur sem maður hægt er að skoða og ég ætla bara að þakka þér fyrir og hvetja fólk bara eindregið til þess að koma í þetta fallega sveitarfélag Norðurþing. Það er af mörg að taka. Við sjáumst hér á eftir. Takk.